Ilitum kachinghon alamthe pachethanglo nang bangso apirthe, mindar along chethanglote rengsaver si doverpo de. Bijoy Lekthe si kelun ma, Birthon si kelun ma pu mangla. Lo nang bangso apirthe, mindar along chethanglote rengsaver si doverpo de. Sir Bijoy Lekthe tame alangli neliphan abang nangpangbar seta hedi, neli ke thang nangchephudunde. Athe non he jongsi nangkeklang neli. Long aso, didi dirchu maya so. Kardom, KAT News kelang arat do-an aphan, pini The Hype Show along neli nanglitum aphan nangvanpi, lake Bijoy Lekthe, Bijoy Lekthe pen ase chinglitpik, alangli Birthon Terang. Kardom. Lasi nangli jongjung alam rat aphan chethanji ma? Kardom, neli men Birthon Terang, neli kedo lake 7 Mile Hidi Langso, lapen neli aphrang kacharli ta dak amatlo, seta lapulo charlibomlang. Non abang ke neli lapu lun anat abangsi klemdunbomlo, pu Arnam ahirjume pen, nanglitum ahirjume pen. Tangte nangli Bijoy Lekthe pen ase chinglitpik lake kadokave ta chini. Lasi nangli nangmethang ase si lapuson lo ma mate nangli Bijoy Lekthe hari ning kehangpik ajoine si nangli lapuson lo? Neli ta lapu-an abang ke chinidetlo pu, neli ene ke aphrang ke neli lapu ene Hindi song de. Hindi song si neli charlibom, anpen Adivasi alam aphan ning dokpik aphrang hedi. Amatsi neli lapu lunbomlo, la ik abang nangli, nang ta la Karbi lahai lun alam si chepachan nangji lahai ta charlitha pu alam lahai. Ma ik ne? Neli ik akleng amatlo, neli alangli ta lapu festival anat tame alangli pine lun lunbom ya lahai de. Apar ke neli lun nangpalunlo neliphan he. Amat neli lason ase vangji pu neli chechinine de. Lun lunlo direct laso ase vangjuilo neli he. Amethang amatsi lason ase lake de? Neli ta kepaprek an bor-ipe. Seta un-edetlo he. Un-edetlo de? Lalo neli lunlo, neli laso lun paklang kelang. Alam abang ke neli alam pu ta ning oi lagi pu alam lahai. Kelanglo. Lapulo amat neli nangkeklang ke, neke neli 2017 he kelun. Seta neli laso alun paklangledet lahai. Amatsi lapu jirpo aphan cheserbom ya lahai de, amat net along lelo. Patu hadak abang pu lahai pu, Sir Bijoy Lekthe aphansi amen kebi, amatsi. Neli ta chepakengdun nangkok lahai de. Lake neli si kelun. La lahai. Amatsi lason kelar thulo aphi ke neli nangklangroklo la alam abang lapulo. De lake nangmethang, nangmethang pine pensi lason ase ke chiplang pinaklo pusi nangli Bijoy Lekthe along kecharlidun pu ta kalidetlo. Lake nangmethang ma, amethang si vangji la lake. Lasi chorolo nangliphan. Lasi puthot nangli labangso lun kelun achatai along kechengsi nangli kopusonsi? Aphrangsi ke neli lahai atovar neli thangta chinidunde. Neli la program do, nelitum hadak Hidi Langso de. Neli hadak perform do ya lahai. Neli chepatedun. Anpen hadak neli first anong-e chepalongdunlo. Anpen ladak mehai, neli mehai Longki Teron. Alangli neliphan nangpulo. Nangse mesen. Ne sut Hindi alun si kelun he, seta nangse mesen nelitum project isi en pu ya lahai de. Amatsi ladak nanglundun tha nangse mesen pu ya lahai. Amat lundunlo ya lo, lason ase abang ke neli ta chinidet lahai. Seta lapu Arnam ahirjume lo ya lo. Lapulo ya. Tangte nangli Bijoy Lekthe, nangli lunsepo Bijoy Lekthe aphan nangli ethe theni alam ningje do ma? Kalang, lapulo, la Sir Bijoy Lekthe tame alangli neliphan abang nangpangbar seta hedi, neli ke thangta chephudunde la. Athe non he jongsi nangkeklang neli, alangli tame, alanglitum ajoine si non Karbi lun alam tame chethangbomlo mati de. Lake neli tame ning chingsam-o, kadokave tame ning chingsam-o. Lasi lason atum aphan ke de mane alanglitum ajoine si non lun alam tame chethangbomlo mati de. Lalo neli kachinglit-o pu ta kali mane jongsi nanglitum arjuver pulote asapso kacheprek do. Asapso do de. Kalang. Tamen men arjuplilo pulote Bijoy Lekthe ma mate Birthon ma labang ke di. Ne dam thekthe. Lasi tangte nangli labangso non kevangjilang arni labangso lun kelun anatthu lun pon bom helang ma mate kaprek asai si nangli klem ponji ason matha pon do ma? Lalo neli ke lapulo mane, Karbi lun lam pachethang si neli ning hang le jasemet ke. Lasi neli non tame, kevangji lang tame neli non neli thom pen tame neli lun akimi nangklangji. Nongnam kachethang Klong Nitu Timungpi, lapen tame lun. Mesen mesen. Alangli tame nangcherap dunpik neliphan hedi. Chingki ta chingki mepik pen alangli inut talented mati. Mane si tame o, nang chingsampik lapulo. Cherap, chetu. Lapen jasemet pen lalo he, neliphan non nangcherap dunbom neliphi tame, Sir Ratur Teron. Alangli neliphan support o. Kadokave nang, son nangji, son nangji pu tame hedi alangli chepadok un o. Di choro lo. Tangte non puthot non ijir bak parju pon thuji ma? Nangli ning kachingsam nai alun. To, tangte, non amat ke laso alun, rat atum tame ning dok obon. Masi Atur Bey lake tok ala itum kachinghon alamthe hedi. Labangsi neli parju ponpo. Itum kachinghon alamthe, pachethang lonang bangso apirthe, mindar along chethang lote, rengsa versi dover pode. Itum kachinghon alamthe, pachethang lonang bangso apirthe, mindar along chethang lote, rengsa versi dover pode. Itum kachinghon alamthe, pachethang lonang bangso apirthe, mindar along chethang lote, rengsa versi dover pode. Kanghon nangphan ke nangte ne un-e, ne kai arjon ke chorai re ne lam, bai nang raje keme, pangbar dam un-e, madu pen ta bong, kanghon nangphan ke. Kanghon nangphan ke nangte ne un-e, ne kai arjon ke chorai re ne lam, bai nang raje keme. Tangte choro lo, neli ke non ta kemang hulang, Bijoy Lekthe si kelun ma, Birthon si kelun ma pu mang hulang. Lasi choro parpik lo nangliphan. Lasi nangli lapuson ladak non KAT News along pen neli nangchopha pen nangli koson lo ning matha? Neli ning chingsampik, ekdom ning arlo hedi. Chipu ta kheda lo mane ning kangsam ong hedi, mane nanglitum lason mesen mesen apor neliphan nangpipon apot ning sampik lapen. Lapu la kaningje alamthe mase udah le yo, ning kachingsam ong. Choro lo nangliphan. Tangte pini dak hai so bang ke lapu-an lengton bo-ik na. Dome thakme, kurvangthu.